Этим детям только нужно в первую очередь тепло, ласку, внимание, любовь. Их только вот погладить, прижать, их, вот чтобы они почувствовали вот это тепло. Полваись олісь Галина Плотниковалӧн кык кага. Кӧр нія быдмисӧ да мунісӧ овны карӧ, лоис гажтӧм. И сэк нія женикыскӧт босьтісӧ семьяӧ приёмнӧй челядёккезӧс. Сія кад кежӧ сылӧн тӧдсаэз коласын вӧлісӧ ни этшӧм семьяэз. У нас уже были первые ласточки в Полве, как бы детей уже брали в семью, две семьи там. Ну вот, год мы думали, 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 с мужем и надумали. Но мы сейчас не каемся нисколько. Это дети наши дети. Они вас мамой называют? Да, зовут мамой и папой. Галина Егоровна да сылӧн семья лоис уна йӧз понда примерӧн. Сыкив подувтын чулӧтчӧны уна пантасьӧммез. Приёмнӧй ай-маммез торйӧтчӧны ӧта-мӧдкӧт пиэз воспитаниеын опытӧн, участвуйтӧны быдкодь мероприятиеэзын. Наш опыт транслировался уже и в Москве в прошлом году на первом всероссийском форуме приёмных родителей. И 21 ноября мы принимали участие в семейном форуме Пермского края. Медбы лоны приёмнӧй мамӧн, колӧ не дзир сувтӧтны одзӧ мог. Эта дорӧ эшӧ и велӧтӧны. Карын эм центр, кытӧн отирлӧ, кӧдна отсалӧны бы пиэзлӧ, висьтасьӧны этшӧм челядёккезлӧн некокнит олан да ассяма мывкыд йылісь. Мы занимаемся обучением кандидатов в замещающие родители, то есть в те люди, которые хотят взять себе в семью ребенка, лишенного родительской заботы, и, естественно, нуждаются в семье. Кроме того, мы обучаем также и действующих замещающих родителей, которые получают у нас поддержку в разных вопросах воспитания детей. Этшӧм велӧтчӧм бӧрсянь и примитіс решеннё босьтны семьяӧ пиэзӧс Лариса Проворная. Аслас куим кага, но уджавны вӧлі некытӧн. Сулаліс биржа вылын, кытӧн и тӧдіс сы йылісь, мый ежели босьтас пиэзӧс, то и стаж пондас мунны, и лоас отсӧт. Мы каждый понимаем, что мы мамы для своих детей, но все равно эти курсы нужны, потому что здесь обучают много различных всяких новых, и психологи работают, и различные службы социальные, как к ребенку учат подойти хорошо, какой подход найти между. Даже вот мы сейчас собираемся, наш клуб «Тепло семьи» он у нас называется, даже вот мы общаемся за круглыми столами и стараемся вот вновь образовавшимся семьям помочь в какой-то проблеме. Удж, кӧдӧ керӧны юраліссез, семьяэз, отсалӧ вежны олан бытшӧмжык ладорӧ уна ай-мамтӧм челядёккезлӧ. Нылӧ, конечно, отсалӧны, но медбур награда — эта шынь-серӧммез да радейтӧм, шуисӧ маммез. Я хочу всех поздравить мам с праздником матерей, пожелать самое главное любви со стороны детей, чтобы мамы любили своих детей. И больше всего, конечно, терпения. И терпение — это больше всего нашим. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.